Chwlarok jotono phung kaham tei jotono lamsogo ani vlog o. Tini hinkhe chwng ani para o thangnai, hinkhe aboni bagwi phung aisiri siri no chwng tini chini dogano sokpaijak, tamni hinkhe chwng miya buini samung narwkjak, nogo thangnani swkang bongni samung pairi kwlang thangna nango, aboni bagwi tabuk phung aisiri siri sokpaijak, 4:30 bachamani eko ani mokol rok bo ma hai se wng tongkha, muktwrwi paiya, miya horo thumani le rongjak, chwng tabuk phat phat buini samung romlaigrana. Obo hinkhe ani husband, bo tabuk vinyl cutting khlai tongo, name list board swnamnani bagwi. Norok SDM rogo thangkhe nugwi no manna, officer rok tongmani ungkologo je period list tongya de, bo borok bwswk year jora tonglangkha, aborokni je list abono bo swnamwi tongo. A samung rok paibaiwi je spiral khaijaknai miya samung narwkmani eko khaibaikha, oro tongo total charta. Haiphano chwng ring hinkhe joto sora bai rwliya, chini yago time belai no kom, tamni hinkhe salchuk khe belai kheno satung tongo, kosto wngo, aboni bagwi tei ordek ordek hinkhe je nokphang bono sorawi nasitong, borokni dogan, chini dogan gana rono hinkhe borokni arono kwlangwi thangsinai. Hinkhe eko chwng ongkhorlaikha tabuk Riyang Chongmani o. Hinkhe chini nok hinkhe to Twikrama o, hinkhe chwng yang Jompui, Takarjola tei Bisramganj mela gotwi khe thango. Haiphano chwng tabuk Jompui twi barliya, direct Takarjola twi thangsinai. Hinkhe chwng sokpaikha Takarjola bridge o. Oro sokpai kheno ang vlog khainani muitu mano. Top tongthotok wngo oro. Haiphano ang tabuk swk jora waisa phano Takarjola hati o habwi naijakya kho. Ulo rogo habano, haiphano tabuk ya. Hinkhe chini nok hinkhe yang left side twi thango, right side twi hinkhe biyang pawi rwui ang sawi maya. Hinkhe ang sokpaikha direct Twibandalo. Ang Bisramganj mela gotwi par wngwi phaimani ang vlog khaijakliya. Hinkhe ang direct Twibandal market o phai si vlog chengjak sio. Ani husband manwi mungsa nana nai tongo, abo nabai khe direct thangsinai chini Twikrama o ani para o. Hinkhe eko nawi nakha Coca Cola, tabuk khe thanglaisinai. Chini Twikrama nogo thangnani hinkhe Bai Rumi Murasing songni nok par wngwi ma thango. Eko Bai Rumi songni nok bwskango sokpaikha. Almost no chwng nogo sokwi tongtwi wng tongkha. Lengsa bongno oro sokpai se eko naidi. Aram nang sokha pura koloma koloma wngnai ani mwkhang tang sokha. Dodro dodro bosor sokha. Nokbar bwjakmani. Bongni obo hinkhe Twibandal, chini abo hinkhe teisa ma thango bini para no hinkhe Twikrama hino. Hinkhe naithok direct borok bai nogo thangwi malai. Hour later. Hinkhe ang tabuk nogo sokpaikha. Ang nogo sokpainani 5-6 minute swkangno ani kumui kotor bai bai kotor borokbo sokpaikha. Tini ang phainai hinwi saimanwino borokbo phaio. Tini kumuini office bo kwrwi, haini bagwino tini date swnamlai chwng phailaio. Khoroksa ang phano phainai, bai phano phainai hinkhe jotono joma phailaio. Hinkhe aboni bagwino tini hinkhe bai kotor sokpaikha. Khwna hinkhe ani bai kwchar phaisinai, chwng bwrwirok khoroktamno, chwlarok hinkhe khoroknwi ani sibling. Hinkhe eko obo ani kumui kotor, bo phaimani bathakya barakya karwi ang phungo mai chai phaijakya hinwi saimanwi eko ani banta mui songwi tongo, bo kisa phano bathakya karwi ano bwswk khe ador khai. Hinkhe eko borokni barini moka twi phaimani obono tabuk ruknai. Hinkhe eko ama rukbai se tikhlai kari rwkha. Hinkhe twi rok tukubai phaikha, hinkhe chwng tabuk moka chalaigrana. Obo kumui borok borokni bario kaimani moka se, aswk torbailiya chikon chikon no. Ang khe omthai chikon chikon hinkhe thokjago, kisa kwlwi hai hinkhe kwtwi khe thokjago. Bwthai kotor kotor rok hinkhe aswk aram se nangjakya, ang kisa kwlwi rok no thokjago. Hinkhe bwthai kotor kisa rase rase hai rok hinkhe to sogwi thokya diba, haiphano aboni se ang omthai kwlwi no thokjago. Hinkhe tabuk khe moka rok chalaibai phaiwi eko babu, ama, bachwi, ang, darani bwsla hai khe khaiwi eko pukhrini nobar bo sip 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 chai tongo hinkhe ba oro achugwi tonglaikha. Obo hinkhe dada kotorni bwsajwk, bo achaimani 2 month wngkha, hinkhe bono bamwi tongo, belai no cute wngjak. Eko ama ha tangkhogwi tongo, tam kainani bagwi tangkhok, ang bo saimaya swngwi naigrana. Ama, oro tam kainai? Phanthok. Ha? Phanthok kainani. Tam bomo hai jat? Phanthok singra kainai. Singra rok bahai abo kosom de na? Kolok, kolok. Oh, o chikon chikon jat. O, bwtwi chajaknai jat no kaimaya de kwkhrang kwkhrang. Abono bo kaimano. Abo bo kaidi baksa. Abo kainai, abo kainai. Hingke oro sudo phantok simi no kainai? Kainai. Iko o pukhri paro no joto line line khlai phantok kaibainai, ko naidi joto hakor khurbaijak. Khe tini ni vlog o sung nong sinai, ang bo long journey khlai phaimani lengsoka. Khe norok ani next vlog o nugwi mannai ang Chondibano thangmani. Hinkhe tabuk sujara aswkno, hinkhe paithak jora nai tongma bagwi jotono no hambai.